rituko rero nigorere tukorea ichuma nigonde ase ensemo iga ebunge ya nyari ya Bonchari ime county ya Kisii. Today korituko rigoro ntwaje ko kwa update korengana amo namangana to inkobwati kurwa ase school yemo ekuru kwa St Dominic Chisaro Primary School ye kutoka ase constituency yiga ya Bonchari ime ye county ya Kisii. Korituko rigoro nigombege chikambige iga ko chinsa charenge chasa sita wekera boniga chiri chinsa kianda chaboniga marogoba igemetinga na kure rituko rimo kurugwa baka rituko rero anene mono gokoro obutukino butati igoro ya amangana ringe gotebekana rituko rya igoro kurwa ase chinsa mu cheskuru ya yiga ase bengote abuna omworo kigwa bwe kirasi kya 5 na 3 nigo atugekanite amuno mwarimu obwate myake 52 ojo gosomi ase skuru yo ase batugekanite nere nego tebekana ase enseme yasuneka ase ngo chikwego kya lakini korende twatem kubote mwana ikutukorigoro up to day itukorya rero ekero ngase ne kugamba amona abayiburi bensemo eyiga ekero nabere koru itukorigoro no ikutukorya rero ane mono kwene kiana ari nabere koba kingo kwa ariganiria ko cha chinsemo chiga. Muna botambe ekeronde kura chinsemo chiga. Behind me, this is a police station. You can see how peace it is. Na gaiga sentene sensemo gaiga is part of the obviously education se sensemo yiga ya Bonchari e branch ya barimu chose cyo barimu tire sensemo yiga. Ndara chiko kwana kende yonsi nitagite kurara kwana masemo anemono wetera ase aba amoiburi bo munyaroko yo bwate myaka 15 nomo oyi okotubikana ngo atugekanite amo no mwarimu yo osomya se skuru yo to mwanyengana ari anene mono batebigo gesa bachitege igari tukore igoro neri tukuri rero nari babiri bako tebigwa gwetera ase ikore kanite tukuri igoro karibu sana mwaka niko kugwana mu nintu ase titukuri tukagocha karibu sana karibu kiko kwa Samuel neto rigera liga iga ja Samuel nguru ku Francis Mbuya omwe wande wo Koma village St Dominic ine skuru no mwana nagasoma mwana one nanyonekana muno mwalimu mwana yuko myakirenga abwate mwana wate myaka 16 ne candidate yale next month aliangoja kanso mutiani bono munanyonekana mwalimu oyo iga mwana ya kalendo gaiga no mwalimu oyo ndete twende ya maseyemo tinsanga pya togekanite no mwalimu na ndi tukoligoro tukonirie skuru ninkyo mwana watachirete skuru agachitogekana amo no omwalimu omwana ase gitu chibesa school fees iyo to wakana kere tamu shilingi 1600 1600 ono kera mwana ndio togende maseyemo para soko nacha mwana St Dominic Chisaro Primary ni academy go school ya serikali school ya serikali lakini mwakani school fees to wakana kere omutieni kere tamu 1600 akaseri school fees akaseri school fees kaka si nuja school ngabate bichi besanje umusara kimbato mere lakini mwana bakamwasali kujinga ono muno mwalimu oyo achitenga achitipakanga koja kufora punga iki mwana oyo atachirete school ekera ikanka edilanya to mwana akamweleza mwana akamweleza atatu na chatu michibesa chinje school mwalimu oyo akamanya ko mwachi besa shilingi 70 nga ninkabwata abageni ojoja kongeneria abageni litukori igoro bono litukoria igoro acha komogeneria abageni litukoria igoro iria ingiri igoro kumbe talie kirenga bwatikia abageni ira wate kirenga kuchikuoya ko kinomwa no mwana bahati mbaya asamusikereto mwana nyomba umwana uyo akapenya kaiguretirisa muna benya iguretirisa karangiri umungino lengensemo karangiri umwana njonkonye umungino yagacha mwana akamweresa haya iri kana igo mwalimu uyo igandeta gaiga agandena abageni abwate nango chikomogeneri lakini wikirega gonsikerere gongureri kisoda njina kanire gonsikerere skod utawo uyo sogiru cyabo rurango muno mungino gongonya mungino yo makarangire wana boda boda bakaja bakabwata umwalimu uyo iga bakatuma no mwalimu uyo igora kaigora kayano mwana kwa skuru kalendo mwalimu uyo moja kwa moja toke station ya Soneka police station
kurwa bwo rigoro ntura koru kende yonse akide yatendekire ndoje twanya wikaga twanya waki wubiti kuna njo moibori umwana ona muna atoka tino mwalimu oyo asikali boka banyana bo imogete kumuira nyagitali nti moibori nte yorosu diendo lenga ngigendrete bakaja maroba bakategenda nka chinsa chelire ona buka mambi kuna bukete saa moja mpaka boniga ange chinsa ikobi ndanya majibu andonsi ono jengo sabagaki serikali mbwatsi ngo mongonya wekera boniga inachichagiga chinsa charinge isano chaboniga mambia naba umira wekera bone no mura ni familia yago bako mongino go nare nsemiga nara no mwana onde go osasemiga any report mo atebe kurwa as department ya police yachite kokora buchungu butikino botati wose kende konyora gya korekanire igore yabana biga uno moibori igoro yo mwana oyo kende ndrate kende kusote machiu nga mwana oyo nakorere tugasenega naiga twasa kusiringi 1000 nga nacho mbatumiete kumwira nyagitali gwetera ne process ende yonse ndramanya gosese ne kene sino bolimo nditwabali siringi 1000 tugane tumanya ukweli bigani but wikira boniga tonya wetu ubiti twalikire statement yendu yana yalikire statement no mungino no likire statement muna yali ngoja goja bamukiyo masakara ipa ko ofisi banyaire bairo mu yasiresi twatemi no wane zero ramana mu akolire kendaka bado mwana no ale chera ime ano mwana kwe skuru wikira boni andra nyonaki nangi kigenderete ogosaba kwa nguru kyoko wasaba kwa nanje nagania serikali mbwatisi nyimo amu ya mwalimu yemu kirugwe ketambukero naliara atwale funzo tuko ni kwa nenganeti asibwe. Okay, asante sana mbia muno umoncho mbia muno sana ntetu kwamba amano yonde na wote nagabukano umoncho murigirira we TV ya Kisi Hot ine story re assistance mechiga cha sunika police station gesari tukurigoro nacha tukubwatia mangana iga gwene kyanga nkonyorande butikino butati na kukwenekeria gukumanya sari agasi niko korekana gosine kimaene gwetira sari agendrete ki today na igona aberire giga gwetira chinsa charinga chinsa nye chabono mambi no na aberire gweka chinsa chabono chinsa kyana chaboni ngamargoba nigona aberire asense meiga yasunika na kwenekya kukora butikino butati asari agendrete kurwa asense meiga lakini wikiraboniga muna into abari kyamangana watwarenga sense meiga tuturanyora ingana ya bene rigotwa oburabu igoro ya mangana iga akorekante kuri goro ase tugete kuri goro tukanyora hospidi we station yasunka ko nyora tarika ase ensemo eye iga gusitari ngororo ege ndio turete tukaganya ege tunyora roboti robene kurwa asari niko twaberete wika ensemo ya marago bari kuri goro lakini ntwikera hospidi oyo takere gutokwanera kuna abari kyamagana twabukire tukuri rero mpaka bono iga titurarora hospidi o tokartinsa mechiga situate binga niga sokira kego kurtinsa isano chamambia wekira bone tinsa kyana chabone ngomorogoba titurarora hospidi turanya information ego to guide go sego to obwenenga na radio akorekana igoro yo mwana funzi wekira sisano esato eskuru ya Chisaro nitake tukokwana amone yanko yo mwana oyiga kura tinsa mechiga tunya kumana radio agenderete wekira bone iga ni kumanyunga mamumu abo munyaruka yiga ningabera tinsa mechiga orosa wekara bono omo kugenda ase enka yae wochi gutimuka nchungu nkwane amunaye ndoche asenga ntorire ditete kuchenchi embra kuruguru giga etete kuchenchi lakini at this moment na watote magokwana ase tote nyari ko wekera tuchukwarikaniria amange ase obwagare ke tuchukumnyaka ase ntira ya bene asenga ncho dire ni gori achenchiri mbona bera tu teka chine chonsi tagete nchaka munaye ochaka munire tagone kikuruku njasa maritaria na iga nkuruku Joas Makia Ongoro igo tomenyete asebo koma village Chisaro Primary noele kengumbuga no abana baita bagasoma bono kurwo omwana bwendu yana bwate tuli tukoria igoro twajitega mambi abatwabetali tukori gima paka tugakora ritu kontonya tichigurinde twabokera na rero twachire mpaka ororo ama NP twachire mpaka sabari ma baitu kesoni batulikirinse twabere sinayali ngoja ekero twabere goja baira masakari baire mpaka hospital one kera banyairoro kurweria batotebi elima peme elimambi igo batotebi genda nkainu mwana ngojari lakini goikera chinse chiboni iga munande iga na iki ekero barusio mwalimu oyo okoreto mwana oyo ekebe bamuiraniri bona achire mpaka aso hospital
igo bwekante biriga omwana Monday arachiche enka yane bono twasinyirwe inkia gokora amaiga na magana bono abante biriga nga omwana epitiri agendete kobwati erinde kore gendoki nga omwana Monday turamanya bono nasinyirwe mbomaeneki mbokonyiki bono ndakonye konye ngotamire serikali na serikali ere gonta nyire mpaka rituko bono asina kyo omwana gokora amonyore nasinyirwe okurara nyumba chini gonde temanya obwana bwo mwana uyore bwindu buyane Mbuya sana ndete kuwa nasinga ncho yembiro nasinga ncho rire ya chichini mbuya sana umoncho murigereria noroche inde asensemo yo kwenda asinga ncho ebirundo munango kwa nige mbura nigo yachakire gotonya nigo ntegete kwanekya nga ngochindi kukwariganira mungana amange kurwa asenseme yiga ya sunika police station tuchuko kwendeke na agenderete kokwa atebya se ubwagare inche wekomonyene natemire kukubwatia mungana iga sobwagare na so guchi boime tindanyora ekirenga na anene mono asi mungana iga rochi guchi nikero naringa natebunga abo besebe chisemi kurwa ase branch ejiga ya Bonchari nigo bagenda gwikase skulu ya Chisaro agwo sinabo bwate masaya muri kini nikororo nanyora natebi kuti baiketirwara ke skulu yo kurere nigo korekana nga umusunti nore katigeiga ogasine ogonchikana na wekera boniga nchebuna sensemo yane nigo ntete kwaregana ninga ninchikwanekya gobwatie ngana iga goika omwerio tumanye nga obwaneki bochiko ko togikana wetera ase ensemeiga na wetera akira muntu ni akonyora obwane bwae nchene buto Dennis osena bwancha undangeri kukuri kuntu nonde yasensemeiga nchukumanya aso bwagare genderera kobera ime ye TV ya Kisi Hot.